Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak relata situasaun rai-laran ba Xefe Estadu José Ramos Horta. Iha biban ne'e, Xefe Governu mós hato'o kona-ba atividades governu durante ne'e. Kinta ne'e, Xefe Governu Taur Matan Ruak hala'o enkontru semanál dahuluk ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Iha enkontru dahuluk ne'e, Xefe Governu Taur Matan Ruak relata situasaun rai-laran no mós atividade governu, liuliu planu ne'ebé atu hato'o ba Parlamentu iha tempu badak, hodi defende grande opsoens do planu 2023. Enkontru semanál, primeiru enkontru ho Sua Exelénsia Prezidente. Entaun, briefing oituan Sua Exelénsia Prezidente kona-ba seguransa, kona-ba atividades governu nian, liuliu ne'ebé atu ba Parlamentu iha tempu badak, atu defende grandes opções do plano. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak dehan, daudaun ne'e Lei Enkuadramentu Jestaun Finanseiru foun obriga governu antes lori orsamentu ba Parlamentu tenke lori uluk planu. Crisozono Magalhães, STL News.